Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab nram kuv niam tais lawm rau nej sawv daws na. Hnub no ces kuv xa kuv me nkawd los tsev, xa nkawd los tsev ces no peb ho yuav mus khawb ib co ntsuag xyoob puag tim hav xyoob no xa mus rau kuv phob noj thiab. Mus ces nws ho taij tias kom cia ntsuag xyoob, kom los rho ib co ntsuag xyoob iab mus rau noj no ces peb yuav rho ntsuag xyoob iab mus rau kuv phob noj thiab. Ces peb ho yuav mus khawb ntsuag xyoob rau puag tim hav xyoob thiab. Peb ho caum caum nrog peb mus thiab. Tau peb hnub no ces wb ho mus luaj teb rau puag nram teb thiab ces twb tsis tau khoom los tsom rau nej sawv daws tau saib li thiab. Nram no mas pos pos huab kawg li, pos huab ces twb tsis pom qhov twg li. Ntuj los los nag tshauv ho pos pos huab. Pob zeb, pob zeb. Peb yuav mus rho rau puag tim kwj ha seb puas tau muaj, peb mus txawb rau puag tid xwb ho. Ntawd ces pem peb tsev no ces ho tsis tau tuaj thiab. Pem peb tsev no ces ho tsis tau tuaj thiab ces peb ho mus rho rau puag tim kwj ha puag tim lawv teb tim seb ho puas tau tuaj thiab os. Kuv phob lub tshav nyuj no ces loj loj kawg li, tsis muaj nyuj tso ces hlob lawm ho tias peb tsis muaj nyuj tso ces kom cia rau lawv tso lawm ob peb tug no ces lawv ho tso lawv cov xwb. Mus saib ces kuv phob ho tias kuv phob yuav noj ntsuag xyoob iab thiab tej nyuag ntsis hmab iab tej xwb no ces thiaj li tuaj pais saib seb puas muaj, yog muaj ces peb ho yuav mus khawb thiab. Cas raug tua noog tua deb. Peb niag kwj ha no puas muaj ntses ne yom? Muaj kab pum yom? Thaum ub peb tuaj dawj kab pum tej no. Peb mus khawb puag tim lawv teb, me puag tim twb tuaj tuaj los. Peb lam mus saib puag tim saib puas tau tuaj ntau yom. Peb rho peb tug rau qhov. Yog tsis muaj ntsis hmab iab peb de cov ntsis hmab iab yom. Tej no ntsis hmab iab tsis tau hlav. Peb nkawd mus qhov twg? Peb tuaj saib puag tim lawv teb no saib puas muaj, muaj ces peb rho mus no hauv. Tsam no ces peb tuaj txog puag tim kwj ha no, peb ho yuav mus saib puag pem saib puas muaj. Tej no puas tau tuaj. Lawv tuaj ua lub ab dej no sav me noog. Mus ntag. Pem koj ntej pem. Lub ab dej no twg lub ne? Ntxoov li lawm lub los. Ua lawv cov tuaj xov ncig lawv ua dej tab sis yom. Koj nce qhov twg mus no? Pais qhov koj pem. Phem dhau. Mas. Muaj nplooj ntse yom. Tam no peb tuaj txog puag tim hav xyoob no. Meb puas muaj? Tiag, peb tuaj nrad tuaj twb pom lawv khawb. Tam no ces peb tuaj txog puag tim hav xyoob no, ntshe lawv muab khawb tas yom. Twb pom lawv khawb cas thiaj muaj, nrad lawv khawb tuab tuab yom. Cov hav xyoob no ces thaum tuaj ntsuag mas ntau ntau kawg li, tab sis mas tsam no ces tsis tau tuaj ces nyuam qhuav pib tuaj rau dig xwb. Xam sab tim koj puas muaj? Tej no ces tuaj tuaj no ces lawv twb muab khawb tag. Tej tug no ntshe loj heev no. Tug no loj loj tab sis cas lawv muab khawb tas li. Tej no ntshe lawv qhuav tuaj khawb kiag li nag hmo tej xwb ces ntshe tsis muaj li thiab. Ces peb ho yuav mus xawb puag pem seb puas muaj. Ub, tej no lawv khawb ntau ntau ha cas. Cov ntsuag xyoob no ces nws tuaj ces nws tuaj li no, xob nroo ces nws mam tuaj yam no xwb. Nqa no rab hlau los wb khawb puag nram no. Ho ib pliag mam nqa tau. Ces ntsuag xyoob no, tsam no ces tseem tsis tau tuaj ntau, tseem tuaj tsawg thiab tuaj tej tug zoo li no, hnub tuaj mas tuaj ntau kawg. Sab hauv koj puas muaj me? Kuv ib tug puag nrad. Peb tuaj puag tim hav xyoob no ces peb tuaj xawb li no, tuaj khawb cov mos mos liab no. Me tus koj mas ntshe ntxim qab. Me koj tsis nqa rab hmuv tuaj thiaj khawb laib tau. Tsis nco qab nqa rab hmuv yom. Nqa rab hmuv mas ntshe cas khawb laib tob tob cuag lawv cov tiav lawv txaug kiag txaug kiag puag hauv hauv paus. Ntawm koj cag ntoo los thiab sav. Luaj nkaus cov tid los qhuav khawb nag hmo ha. Lawv ib kawg los. Tej qhov hauv paus xyoob no khua khua muaj. Tsis muaj. Nrwb nrwb pom ib tug nrwb pom ib tug yom. Pom khauj khaum. Xyoob no loj loj kawg li tab sis cas tsis muaj ntsuag xyoob li. Me peb mus saib tid, tim cov xyoob loj tid peb mus tid mus yom. Lub caij no twb los los nag, twb khua khua muaj ntsuag xyoob kawg li tab sis ces ho tsis tau muaj ntau li thiab, tseem muaj tsawg tsawg xwb. Tej no ces thaum ub peb tseem nyob puag nram zos no, yus me me ces tuaj txiav taws rau puag tim tej no es rauv xwb. Peb tuaj rho ces Peb kuj tuaj rho ntev tsawv no ces tsam tau mus noj tsis tshua muaj ces peb xawb no ces lawv ob peb tug no thiab. Tsam no peb los txog pem no, ho muaj peb tug loj. Ua yom, plaub tug nkaus yom. Tsam no peb txog pem hav zoov no, ho muaj cov ntau. Lwm twb nyob pem hais kom lwm tos li. Ua me, cov ntsuag no loj tiag yom, tej tug loj. Tid ntshe yeej muaj thiab me. Thiab no yog av, av zoo yam av ua teb nws ntshe nws npo yom. Tug loj tshaj. No twb tsis muaj tug xyoob li cas tuaj ntsuag xyoob. Muaj puag tod ncau cag xyoob los yom. Me siab siab koj ntshe iab as. Me koj, koj tsis nqa hmuv tuaj thiaj txaug li zoo nkauj. Zoo nkauj tiag tiag li. Tus koj mas thiaj qab os. Ob tug ne, me fawb fawb mam li khawb thiaj li, es khawb laib zoo nkauj. Tsis tuaj mas tsis tuaj, tuaj mas cas tuaj ntau kawg thiab os. Twg na, ua yom. Peb tug nkaus los pem ne. Lub vos hav no ces tuaj ntau kawg. Aib ntawm koj thiab lawm. Ob tug los. Plaub. Aib, xam mus pem. Tab tom ua ntsej no, cov tab tom ua ntsej no thiaj li. Ntau ntau. Khiav koj no. Koj me khawb. Ua ib tug tab tom tawm kiag lub hau koj yom. Cov nrad ntshe nyuam qhuav tawm koj peb tsis pom ho. Noob tso. Ua twb laib kawm yom. Peb los khawb zoj no sim. Tej tug koj loj loj yom. Cia hauv, cia hauv, khiav koj me khawb koj mam khawb tso hauv kawm. Lub kwj ha no cas tuaj ntau kawg. Tib co nyuam qhuav tshwm, no neb mus nrhiav pem toj pem puas muaj. Koog no ntau ntau yom. Me ib tug koj tab tom tshwm ntsej daj sav. Khawb kiag kom puv ntag. Ua me niag koj tob tob ho. Koj khawb kom tob tob kom laib kiag cov teeb hauv thiaj qab zib ntag. Ua. Tej tug koj me, koj tseem muab ua raug tas thiab. Tshuav koj ntog tod na. Tsuag koj khawb tsis nyob peb li yom. Me koj tsis khawb tus no rau. No. Tshuav ib tug. Tsam no ces peb ho khawb ntsuag xyoob txaus thiab ces peb ho yuav npaj rov qab mus tsev xwb. Peb los txog pem no ces muaj ntau ces peb khawb ces kuj yog tias txaus thiab peb yuav rov qab mus tsev thiab xwb. Ces ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg laus, nej ho caum caum peb tuaj thiab na, peb mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab os.